nous assistons à 24 heures dans la vie d'un village. Au moins 70 personnages, je ne sais même pas combien de personnages il y en a. Passons 1h50, et donc 24 heures, dans la vie de ceux qui ne comptent pas, à ceux qui ne signifient pas grand-chose. Et pourtant, leurs ambitions, leurs craintes, leurs aspirations sont aussi riches, peut-être même plus riches, que les rois et les reines. Laissez-vous embarquer avec des vies, la vie. Parce que ce petit village gallois, c'est un microcosme de l'humanité tout entière, quelque part. C'est un monde qui est quand même une forme d'innocence. Il n'y a pas de laideur, vraiment. Est-ce que ce monde a existé? Est-ce que ce monde peut exister autrement que dans la tête d'un poète ou d'un enfant éternel? C'est une des questions posées. Le contemplatif pourra, à supposer qu'il y trouve suffisamment d'intérêt pour y consacrer quelques heures de loisirs, découvrir dans ces rues aux pavés ronds et dans le petit port de pêche dans une vieille redingote ayant appartenu à Eli Jenkins et un pantalon de facteur de la vente de charité de Bethesda, sortant en courant pour vider des rinçures. Et là, attention, Toutou. Puis retournant à l'intérieur. Tic-tac. Moi, Bouillou bon à rien, qui ne fait rien de bon dans la buanderie. Trop tard, Coq. Trop tard. Car le bourg en a fini à moitié de sa matinée. Le matin est affairé comme une abeille. Il y a le clip-clap de chevaux sur les pavés miellés de soleil dans les rues bourdonnantes, le martèlement du maréchal Ferrand, le glou-glou, coin-coin et caquet, le gazouillis de mésanges venus de rameaux lourds d'oiseaux, le braiement sur la colline au bourricot. Le bœuf magnifique! Les cochons grognent! le boucher coupe. Je vous aime, jusqu'à ce que la mort nous sépare. Et alors nous serons ensemble pour toujours et toujours. Mon cœur est dans votre poitrine et le vôtre dans la mienne. Que Dieu soit avec vous, ma famille Price, et vous garde pour moi dans son séjour céleste. Il faut que je m'arrête maintenant et reste votre éternel Mark Edwards. Au pied du bourg, éperdu d'amour. Oh, Tom, Dick and Harry were three fine men, and they'll never have such loving again. But little Willie Wee, who took me on his knee, little Willie Wee was the man for me. Johnny Crack and Flossie Snell kept their baby in a milking pail. One would put it back and one would put it out, and all he had to drink was ale and stout. For Johnny Crack and Flossie Snell always used to say that stout and ale was good for a baby in a milking pail. Boys, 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 kiss Penny where she says, I'll give her a penny. Go home, Penny. Kiss me in Goose Lane, or give me a penny. What's your
pursuing goose goggling. Now I haven't got to give you a penny. Boys, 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 kiss Winnie when she says, I'll give her a penny. Go on, Winnie. Il n'oubliera jamais. Et il patauge à l'aveuglette vers la maison, au bout d'un monde de larmes. Puis ces tortionnaires courent en se chamaillant jusqu'à la confiserie de la ruelle aux coqs, leurs pennies gluants de miel. Chez Miss Muffanwy Price, coquette et propre avec son corsage en jabot bouffant de rouge-gorge et ses petites fesses rondes tendues comme des voiles. Pour lui acheter des berlingots enflés comme des goitres qui arc-en-ciel quand on les suce, des roux-doudous, des boules de gomme, des dragées et de la guimauve, du réglisse sucré comme du vomi, du nougat à étirer en ruban comme une seconde langue caoutchouteuse, de la gomme mâchée à coller dans les boucles des filles, des pastilles cramoisies pour cracher le sang, des cornets de glace, du coco, de la grenadine et de la limonade, des pop-pockets bouchons. Muettes, les marocanards somnolent, les nuages s'affalent en oreiller sur la colline dans la lagune. Des porcs grognent dans un bain de fange et sourient, tandis qu'ils reniflent les rêves. Ils rêvent d'un univers d'eau grasse et de glands. Ils batifolent et bavent et ronflent dans un profond béat sommeil. D'après Purin, les âmes angéliques roupillent sur la colline aux bourricots. Les personnes bien élevées Cingle Mrs. Glaçon Pew. ne dodelinent pas de la tête. Mr. Pio tremble en sursaut. Il arbore un doux sourire de savon triste et grisâtre sous le jaune d'œuf de nicotine de sa moustache pleureuse de morse victorien, portée épaisse et longue, en hommage à Jacques l'Éventreur. Tu pourrais attendre de t'être retiré dans ta porcherie. Lui dit Mrs. Pew, douce comme un rasoir. Son servile quart de sourire de 4 sous se fige. Sournois et silencieux, il se réfugie dans son repère de chimie et là, au milieu d'un cercle sifflant et prussique de chaudrons et de fioles, plein à ras-bord de vérole et de peste noire, il cuisine. Fricassé de belladone, nicotine, grenouille chaude, cyanure, crachat de chauve-souris. Destiné à sa hargneuse harpie stalactite, virago de vieille taupe, bâton merdeux, acariâtre d'épouse. Je te demande pardon, chérie. Murmure-t-il enjôleur. Autour de Melrose Cottage, presque endormie dans le pré aux biquettes qui chantonne et donne doucement des coups de corne dans le soleil, elle interroge l'oracle d'amour en soufflant sur un voyageur de pissenlit. Il m'aime. Il ne m'aime pas. Il m'aime. Il ne m'aime pas. Il m'aime. Oh, le vieux cochon. Paresseuse, elle est étendue dans le trèfle et la glycérie sucrée. 17 ans et n'a jamais été cueillie dans l'herbe. Et Johnny Owen, sobre comme un dimanche comme tous les autres jours de la semaine, va heureux comme un samedi se saouler comme un diacre comme tous les soirs. Je dis toujours qu'elle a 2 maris, l'un soûl et l'autre sobre. Et ne suis-je pas une femme qui a de la chance, car je les aime tous les deux. Bonsoir, chérie. Bonsoir, Sinbad. Qu'est-ce que tu vas boire? Trop. Chimney sweep, she said, black as the ace of spades. Nobody swept my chimney since my husband went his way.